Hatch. Hatch. Ligo tata. Uy, anong masuko man na? Dili ka maligo? Wala agman ta. Ha? Wala ka? Tara? Wala ka ta? Pero maligo ka o na? Tara, ligo ta. Ligo ta. Para mulaag ta. Di ba gusto man ka mulaag? Gusto mo ka mulaag, di ba? Oh, tara. Para makalaag ta, dapat maligo ka. Tara ta. Ay, dili gyud ka maligo. Dili gyud. Ano man? Dapat maligo man ng bata. Tara ta. Ibilin ka dire. Ibilin na lang ka, di man ka maligo.